Komisi Pemilihan Umum mendata sebanyak 2,3 juta lembar surat suara pemilu 2014 yang diterima di tingkat kabupaten atau kota rusak saat proses pendistribusian. Husni Kamil Manik mengungkapkan jumlah surat suara yang rusak mencapai 0,3%. KPU menargetkan paling lambat Selasa 25 Maret 2014 semua laporan logistik mengenai kerusakan sudah masuk agar proses penyortiran di KPU segera diselesaikan. Cynthia Hana melaporkan untuk UMN Aktual.